Selâm aleyküm, ürmetli teleseyircilerimiz! Vaqıt şerifleriñiz hayırlı ve mubarek olsun! Biz bilemiz, oyunımız endi başlandı ve biz sizlerni taqımlar ile endi tanış etmege de azırmız. Ananelerimizge köre, bizim adetlerimizge köre, elbette ki, biz sağ taraftan, yani qırmızı divandan başlayıq ve qırmızı divanda bugün kim otura? Dohturlar taqımı ve onıñ kapitanı Murtaza bey, olarnıñ raqipleri, ekimler taqımı ve olarnıñ yolbaşçısı Abduraman bey. Elbette ki, yan-yanaşa dostlaşıp, olar birinci sefer, men bellesem, tamam bizim oyunımızda bir-birinen küreşecekler. Ve bugün dört raunddan keçip, Kim eminliknen, nasıl taqım eminliknen biz bilemiz deycek, daa bir kimse bilmey, amma buna oyunımız yardım etecek. İşte, birinci raund ve biz başlaymız. Birinci raundımıznıñ qaideleri ile sizni daa bir kere tanış etem. Menim artımda, yani bu büyük ekranda sizler içün, yani er taqım içün mahsus sözler berilecek. Bu sözlerge baqıp, bir daqa içinde bu resimlerge baqıp, siz sözlerni aytmağa kerek olacañız. Azırsıñız? Adetlerimizge köre qırmızı divandan başlayıq. Sizler içün dohturlar taqımı bir daqa endi başlandı, sözler de azır. Yüzük. Doğru. Devam. Su. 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 Priglositelnoye, qırımtatar tilinde. Añladım, añladım. Devam. Devam. Eller. Eller, doğru. Kompyuter. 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 Yoq. Devam. Devam. Bu ise parta. Parta. Qırımtatar tilinde. Devam. Devam. Stena. Boy. Devam. Devam. Pencere. Pencere. Pencere, doğru. Morojenoye. A ya qırımtatar tilinde? Yo, yo. Devam. Devam. Armut. Armut, doğru. Arslan. Arslan, doğru. Bala. Bala. Ay. Ay. Nado bylo vsё prodolžat. Maşallañız bar. Siz ise ğalebe qazanmağa isteseñiz, raqiplarıñızğa yardım etmeñiz. Sizge de aynı böyle teklifim, ğalebe qazanmağa isteseñiz, raqipleriñizge yardım etmeñiz. İşte, dohturlar taqımı endi öz fırsadını fırsadını qullandılar. Fırsat endi ekimler taqımğa keçe ve ekimler taqım içün endi bir daha azır, sözler azır. Siz azırsıñız? Azırmız. Azırmız. Azırsıñız, güzel. Başlaymız. Evler. Zdaniye. Qurul. Devam. Devam. Kül. Kül. Külgü. Ulыбka. Devam. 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 Aş. Aş. Ruinı. Devam. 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 Qurt. Tarakan. Devam. Devam. Çiçek. Çiçek. Nasıl? Fiyalka. Fiyalka. Devam. Devam. Kistочки. Kist, kist. Devam. Devam. Suv, özen. Özen. Devam. Derek. Bu ise. Devam. Devam. Sabun. Sabun. Abdesthane. Ne edi şu? Rodnik, istoçnik. Asılında birinci raundımız endi keçti. Ya eñ diqqatlı bizim seyircilerimiz birinci raundnıñ neticelerini de bileler. Diqqatlı olmağan seyircilerimizge ve bizim taqımlarımızğa biz ise neticelerini de seslendirmege azırmız. Yani birinci raundda sekiz doğru cevap bergen dohturlar taqımı ğalebe qazana. Maşallah! Bir-birimizge alğışlar. Ekimler taqımı ise yalıñız eki doğru cevap berdi. Amma adetlerimizge köre ve bizim tecribemiz köstere ki, asılında birinci raund bir şeyni daa köstermey, çünki daa üç raundımız bar ve üçünci raundımız devamında asılında bizim sayımız farqlı ola bile. Birinci raundımız endi bitti, ekinci raundımızğa keçemiz. Ekinci raundda, sayğılı bizim iştirakçilerimiz, bizge bu güzel aletler kerek olacaqlar, olar em yanalar, em olarnıñ böyle. Çalalar. Em çalalar, da, bazı vaqıtları em çalalar. Baqıñız, çalışalarmı, yoq ve nasıl. Güzel, demek, alışasıñız yavaş-yavaş bu aletlerge. Ve ekinci raund. Men sizge sual berem, bu sualge cevap bermek içün siz başta basasıñız, men sizge razılıq bersem, Soñra siz cevap beresiñiz, yahşımı? Aşıqmañız. Yahşı. Başlaymız. Ekinci raundnıñ birinci suali. Sen olmasañ adlı şiirniñ müellifi kim? A. Eşref Şemyizade, B. Seyran Suleyman, V. Yunus Qandım, G. Seytumer Emin. Doqturlar taqımı. A. A. Eşref Şemizade? Bu doğru cevap degil. Biz oynamağa devam etemiz. Birinci A variantı endi yoq, üç variant qaldı, daa da qolay olacaq. Demek, daa bir kere. Sen olmasañ adlı şiirniñ müellifi kim? B. Seyran Suleyman, V. Yunus Qandım, G. Seytumer Emin. Yunus Qandım. Yunus Qandım da doğru cevap degil. Eki variant qala, B. Seyran Suleyman, G. Seytumer Emin. Ekimler taqımı. Dörtünci. Seytumer Emin. Seytumer Emin, bu doğru cevap, maşallah. Bir-birimizge alğışlar. Bir-birimizge alğışlar. Ve Zubeyir bey, Seyran bey, siz er şey güzel olsun dep, yaqınca tutuñız elleriñizni bu aletlerge, ve tezce basıñız, soñra sizge bir kimse bir şey aytmasın, yahşımı? Yes. Ve ekinci sual. Qarılğaçlar yuvası nasıl qayanıñ üstünde qurulğan? A. Aq qaya. B. Ayuvdağ, V. Avrora qayası, G. Ceneviz qulesi. Doqturlar taqımı. Yoq. Yoq. G. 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 Ceneviz qulesi? Yoq. Eki variantıñız qaldı. Vot tretий moment srazu. Biz, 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 biz. Ekimler taqımı. V. V, yani Avrora qayası. Bu doğru cevap. Avrora qayası ve biz üçünci sualge keçemiz. Canköy rayonınıñ Azovskaya qasabası evelden nasıl adlandırıldğan edi? A. Sonaq, B. Qalay, V. Curğun, G. Aqşeyh. Doqturlar. Qalay. Qalay. Çoq güzel ve bu doğru cevap. Bir-birimizge alğışlar, ekinci raundımız bitti. Ekinci raund neticesinde eki doğru cevap bergen Ekimler taqımı ğalebeni qazana, 2, 1 ola. Umumiy sayımızge keçsek, Dostluq yeñe, 1, 1. Ekinci raundımız bitti, biz devam etemiz. Üçünci raund içün, sayğılı bizim teleseyircilerimiz, sizge hatırlatam, sizni bizim ürmetli iştirakçilerimiz ise haberdar etem. Ğalebe qazanğan taqım üçünci raund içün eki ball qazanacaq. Demek, bir degil, eki. Abduraman bey endi qulaqlıqlarnı kiydi. Muzıka da endi yañğıray. Siz ise, Siyar bey, Seyran bey, oña bütün areketler, mimika, jestler, nasıl isteseñiz, artta olğan sözni köstermege kerek olacañız. Azırsıñız? Azırmız. Azırmız. Biz başlaymız. Raduga. Raduga. Так тихо говорят. Raduga. Qırımtatar tilinde. Kök quşağı. Maşallah, devam. Çöküç, çöküç. Çeçek. Urmaq, mıh. Mıh, doğru, devam. Pencere. Zanaveska, zanaveska. А, это не Yastıq. Занавеска, занавеска. Году такая. Pencere. Занавеска. Занавеска. Навеска. Занавеска. Занавеска. Yatsın komaya, да? Devam. Это по-другому. Желание, желание. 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 Vaqtıñız az qaldı. Vaqıtıñız atta bitti. Çoq güzel ve biz endi dohturlar taqımnen de oynamağa azırmız. Olar içün endi bir daha azır ve sözler de azır. Murtaza bey ise endi tolusınen oynay, keyflene, amma sözlerni añlarmı? Şimdi er şeyni bilecemiz. Говорите. Привет, привет. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Devam etemiz. Devam. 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 Köbete, köbete, köbete. Не объяснить. Devam. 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 Quş, quş. Самолет. Quş. Melek, melek. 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 Doğru. Devam. Balıq. Yoq, yoq. More, Suv, suv. Deñiz, deñiz. Deñiz. Devam. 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 Jurnalist, jurnalist. Mikrofon, mikrofon. Три слова. Üçünci raundımız pek tez keçti, amma netice endi belli. Üç doğru cevap bergen dohturlar taqımı üçünci raundda ğalebe qazanalar ve eki ballnı elde eteler. Ekimler taqımı ise yalıñız eki doğru cevap berdiler. Azıçıq olarğa yetmedi ve üçünci raund devamında, üçünci raundnıñ neticesinde 2, 0 sayısı ile dohturlar yeneler. Bir-birimizge alğışlar. Спасибо большое. Siz, Siyar bey, pek samimiy quvanasıñız. Pek samimiy quvanasıñız. Murtaza ne yapa? Er kes quvana, er kes şeñlene, biz ise devam etemiz ve raundlarımıznıñ eñ şeñ, eñ muzıkal raundğa endi vaqıt keldi, raundnıñ vaqıtı keldi. Muzıkal raundımız. Sayğılı bizim iştirakçilerimiz, muzıkal raundımız dört sualden ibaret olacaq. Elbette ki, ekinci raundta kibi sizge bu aletler kerek olacaq. Men sizge sual berem, siz aletlerge basasıñız ve cevap beresiñiz. Men şimdi sizge satırlarnı oquyım. Bu satırlarda yoq olğan sözni siz aytmağa kereksiñiz. Meşur yır. Men añladım. Bir dereden suv içeler, ötme pugu, derdiñ de bana yetişir. Başında, yani bu satırlarnıñ başında eki söz yoq. Nasıl sözler? Yır, nasıl yırdan? Da bir kere. Bir derdinden suv içeler, ötme pugu, derdiñ de bana yetişir. Просто музыку не слышу. Eki puğu türküsi. Eki puğu türküsi. Soñki onı icra etkenlerden birisi Raziye Seytablayeva. Halq yırımız. Maşallamız bar. Devam etemiz ve şimdi men sizge bir beyitni, yani kupletni oquyım. Bu beyit nasıl türküden, siz bilmege kerek olacaqsıñız. Elpazeler yaparım aman, Güzel-güzel hanımlarğa satarım aman. Amanım aman, şekerim aman, Evleri, evli de degilim, bekârım aman. Dohturlar taqımı. Aman aman. Aman aman yoq. Elimdeki kemane, içimde qoydım mane. Yoq. Ne? Yoq. Yoq, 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 bu türkü degil. Elpazeler yaparım aman, Güzel-güzel hanımlarğa satarım aman. Aman aman şekerim, amanım aman şekerim aman, Evli de degilim, bekârım aman. Fevzi Bilâlov icra etken edi bu yırnı. Yoq. Yahşı, yardım eteyim. Serlevası, türküniñ serlevası eki sözden ibaret. Birinci sözü. Güzelim. Yoq. Birinci sözü, uçma. Uçma, kim? Znaешь? Ну, ayt. Uçma. Bülbül. Bülbül. Yoq, yoq. Uçma, kim? Balam uça. Meraqlı. Güzel. Quş. Elpazeler yaparım aman, Güzel-güzel hanımlarğa satarım aman, Amanım aman, şekerim aman, Evli de degilim, bekârım aman. Fevzi Bilâlovnıñ icrasında Uçma, üçke qadar sayam, bilmeseñiz, aytarım. Yahşımı? Bir, eki, Aytıñız. üç. Uçma, qarğım. Şimdi ise belki er şey yengil olacaq, çünki şimdi sual olmaycaq, yañılıs bizim studiyamızda muzıka yañğıraycaq, nasıldır bir yır añlamağa kerek olacaqñız. Şas, şas, şas. Как эта песня? Bilesiñiz? Фамилию хоть знаешь? Mavile. Mavile. Maşallañız bar. Doğru. İşte dörtünci raundımıznıñ dörtünci suali, soñki sualimiz ve, elbette ki, o da muzıkamıznen ve yırlarımıznen bağlı olacaq. Asılında, men sizge mündereceni aytayım. Yani, bu yırda böyle, böyle, böyle şeyler aqqında icra etile, nasıl yır? Siz onı aytmağa kerek olacaqsıñız. Azırsıñız? Azırız. Baqıñız, bu yırnı, adet üzre, mahsus merasimlerde icra eteler ve bu yırnı eşitken zaman közyaşlar töküle, amma bu baht közyaşları ve onı bizim belli bestekârımız ve yırcımız icra ete ve ekimler taqımı. Güzel Qırım? Yoq. Yoq, bağ. Нажимай. Bizim taraf? Yoq. Bahtlıq köz yaşları. Bu yırnı mahsus merasimlerde icra eteler. Bu yırnı eşitken zaman, bu yırnı yırlağan zaman bir çoq bir insanlar ağlaylar, hususan qızlar, qadınlar pek ağlaylar bu yırnı eşitken zaman. Ağlama kelin. Ağlama kelin. Mahsus, mahsus merasimlerde, yani toylarda icra etile. Bahtlıq közyaşları, elbette ki, hayırlı haber, amma huş yuvasından kete. Ve, elbette ki, qadınlar çoqusı allarda ağlaylar, bu kelin, anası ve bütün soy-sopları. Server Kakuranıñ icrasında Ağlama kelin yırı. Maşallañız bar, bir-biriñizge alqışlañız. Просто быстрый человек. İşte, dörtünci raundnıñ neticesinde üç doğru cevap berip, ğalebe ekimler taqımnı eline keçe. Bir-birimizge alqışlar. Amma umumiy sayımız, umumiy sayımız üç, eki. Yani dohturlar taqımı üç ballnı qazandılar oyun netice, oyun devamında, ekimler taqımı ise eki ballnı qazandılar. Çoq güzel oyunımız keçti ve asılında bu sualni men adet üzre oyunıñ başında berem. Amma bugün aselet böyle soñuna qadar bu sualni qaçırdım ve bu sualni saqlap qaldım. Ne içün? Bilesiñiz ki, er kes bile qırımtatar tilinde vraç, em dohtur aytamız, em de ekim aytamız. Bugün biz sinonimlerimizni qullanıp, eki güzel taqımlarnı adlandırdıq. Ve ne içün? Çünki bizim seyircilerimiz bu, bunı bilmeyler. Ne içün siz, dohturlar. Degen sözni seçtiñiz ve tamam bu söznen öz taqımıñıznı adlandırdıñız. Dohtur başımıza birinci keldi, onı da söyledik. Birinci keldi. Ya mütehassıslıq boyunca siz kimsiñiz? Stomatolog. Tiş dohturı. Tiş dohturı. Ya siz? Men. Hirurg. Yoq. Umumiy doktor. Umumiy hastalıqlarnı tedaviylengen doktor. Bu da tiş doktorı. Siz de tiş doktorıñız. Demek, siz ayatıñıznı böyle mesüliyetli vazifenen bağladıñız ve ileride insanlarğa yardım eteceñiz çeşit böyle saalarda. Allah yardımcı olsun. Çoq güzel. Amma qırımtatar tuvğan tilimizni de unutmadıñız. Unutmadıñız, bu da ğayet güzel. Ve ekimler taqımı. Siz ne içün ekimler sözni seçtiñiz ve tamam bu söznen öz taqımnı adlandırdıñız? Bu oquğan yerimiz. Siz de doktorlar. Çoq güzel. Ayatımıznı bu işnen bağladıq, onıñ içün birinci aqılımızğa kelgen söz bu. Ebet, çoq güzel, çoq. Siz aslında ileride nasıl doktor olacaqsıñız? Tiş doktorı. Tiş doktorı. Ya siz? Reabilitolog doktorı. Reabilitolog doktorı. Çoq güzel. Ya siz, Seyran bey? Men, nu, hirurg, umumiy. Umumiy hastalıqlarnı tedaviylengen doktor olacaqsıñ. Demek, bugün oyunımız asılında. Ocamıza selâm söylemege isteyik. Ebet, ocañızğa selâm söylemege. O bizi çağırdı bizni de. Ebet. Ocañıznıñ adı nasıl ve kameralarğa baqıp büyükten-büyük selâmlar. Zarina Serayevna, selâm aleyküm, sağ oluñız çağırğanıñıza. Ebet, yollağanıñızğa da çoq sağ oluñız. Kerçekten pek şeñ ve güzel oyunımız keçti ve eñ esası, sayğılı bizim teleseyircilerimiz, bu insanlarnıñ yüzlerine baqıñız, ileride olar sizni çeşit hastalıqlardan qurtara bilirler ve. Bizim sevimli halqımız, bu insanlarnıñ yüzleriñizge baqıñız, çünki olar böyle ağır ve qıyın, mesüliyetli bir vazifeni seçip, insanlarnı tedaviylep, olar öz esas vazifesi aqqında unutmadılar. Olar qırımtatar halqınıñ kelecegi, olar qırımtatar tiliniñ kelecegi ve ileride biz sizge tek muvafaqiyetler Tileymiz. Amma bu em tilekler, em de güzel sözler, bu, elbette ki, çoq güzel, amma bilesiñiz ki, eñ sevilgen dahalarından birisi, oyunımıznıñ eñ sevimli dahalarından birisi iştirakçiler tarafından, bu bahşışlar dahası ve aynı bu daha bugünki oyunımızğa da keldi. Güzel bahşışlar Millet telekanalınıñ tarafından sizge bahşış etile. Buyurıñız. Sağ oluñız. Sağ oluñız. Sağ oluñız. Sağ oluñız. Sağ oluñız. Siz de çoq sağ oluñız kelgeniñiz içün, iştirak etkeniñiz, ğalebe qazanğanıñız içün çoq sağ oluñız. Er daim bu güzel bahşışlar ile qullanıp, telekanalımıznı ve milletimizni unutmañız. Sayğılı bizim teleseyircilerimiz, oyunımız soñuna keldi ve bugünki oyunımıznıñ neticesinde bir taqım eminliknen biz bilemiz der. Ve bu taqım, dohturlar taqımı. Ne demege kerek? Sağlam oluñız, sağ oluñız, hastalanmañız ve biz bilemiz! Çoq güzel! Biz bilemiz, sayğılı teleseyircilerimiz, oyunımız endi soñuna keldi, amma sizni de unutmadıq, çünki sizler içün de bizim sualimiz azır. Bülbülni altın qafeste tutsañ da, A, oña az olur, B, serbestlikke ister, V, gül teregini sağınır ve G, yırlamaz. Biz bilemiz, ya siz?